गैयानो खालि लुंनाय जानाय नै जालायबाय बिदिया फुर रायनाय लेराजों खुरान खामना सिखिनि मा मानसि जाखलाय रायनाय गाबजा मा जागोन दो राया मा खालामनांगौ हा फुङाव हरनो लोंना फैगोन हासुदैखौ ना खुदुमनांगौ रायजाना खामानिखौनो मावना फैगोन बिनिफ्राय आबादा मा आंनिहाय बे इसा मालायनिया मानि फिसिनाया मानि फुदुंफायबाय ना साना दावा गाबा जाबायलै नों फुदुंबाय होनायखौ सा गाबा जाबाय फुदुंफायबाय दासो Đâu đi sập hàng thôi. Sao cái xe này? Sigia buk lo. Lukisari sa khriat sop somai oi kau to khau bena hang bena ma ini ko op solai gumna ko dung to lai gumun ma ten so le pram ma ti ya ni gra apa ma op khri ka Hey, Lukisara. Angin faiनायमोन angin faiनायमोन नों लाबोब्ला सोरबा मोजाङानो फैगोन सुजाराजों लासिया बेनिखायनो फैजादासै आरो बि लासिया सिङाव दा खालामा जाबाय गोबां गलाब बिबार पुदुम बिबार मोन नामा दा मा जाबाय थास' बिबार जाबाय नामा थास' बिबार गोथाव जाबाय बरन हा उदां गला गुदिमोन खालामा जाबाय is angni batai जाबाय नोंलाय नों खोनाखौ मोनाब्ला थुइनो नामायदोंमोन नों आबादखौनो मावथे इसानो अट' गंसे होगौमोन नों मावथे मा मोनखोथे अट' ना पालेङानो ना आलनायानो ना सियारानो ना टेबुलानो ना टसकानो मावथे थाबनो हाबा जानो हांगौमोन आंहा दा हाबा जागौमोन मेला बुस्थु मोनगौमोन आं इस आंनि बादाय जाबाय लाजिया सिमा फन्था आंनि बादाय जाबाय दाखायनो मानो जानिया थांलाय थांबाय मिथे सिमा फन्था थानो लोंना थांलायबाय थागौमोन बि लाजिया बिराद गुदै जानाय दैया बिराद गुदै नों लाजिया सिमा फन्था बेनिफ्राय बुंनोखाय दं is आंखौ मोजां मोनामोनथ' नोंनि बिमा बुरियाखौ फुसलाय हरतु बिराद इटिं बिनि बिमा बुरिया ओमफ्राय बाबु सना jangan gudu-gudu tadi dari itu. Hei, Lukisara, ada yang kau mazang kan muna ada nih bungsumun. Alamannya teh. Dari namanya tuh kau cari dengan teh. Lukisara, bisa bang sebahana. Pilih pernah lo hai neng, jambi. Kalau tak nak, ya hai toh, dan jahi. Ada hamilanu. Anak untuk mereka sana kau teh. Ada hai toh, dan jahi. Cubi gitu sebab untuk bukan itu. Betul. Hat namanya, hai. Nabi tidak. No, hat genang, toh hargia ha. Hargia ha, no. Toh hargia ha. Ha dulu. Mama haru, toh hargia ha. Asal kesaring lebih dalam nasib ini. Kesaring mereka. Buzanan dongboyo. Ang do ada buzalaya. Buzalaya nabi. Ibar dene, mari kita akal lagai ne. Ang buzanan kalian itu. Dang ku saya bilang pun kok, tem alai nanti kita sini bu. Kaman buzanan kagenang. Kalau kerja hak untuk buzanan tabona, ada buzanan dongboyo. Bukan lagi
Sige sima ka salah. Sang house masih salah. Mana kau masih tini? Orang masih konaro. Makan ini. Nơi hàng nào kok. Ada. Istimewa konser. Istimewa kau dengar kan? Istimewa kau. Hei, paman kamu tidak jauh mana balik? Dikit balik nak salam balik. Hei, apa ini dik? Nak salam balik. Hei, mana balik? Mungkin mana sah? Ini penting mana baju? Penting mana baju? Masa balik? Balik dulu lah. Alah, ya.